Memang banyak bantuan-bantuan terutama kepada budak-budak sekolah. Satu anak, Rp100. Siapa yang mempunyai anak yang 4 orang, 400 lah satu bulan. Saya berterima kasih banyak-banyak kepada Menteri Kerjaan Pesan sini karena dia telah memikirkan apa yang patut dia disampaikan kepada rakyat. Jadi apa yang dia anu dalam itu semua tersampai. Jadi banyak-banyak terima kasih kepada Kerjaan Pesan Nasional dan kepada Perdana Menteri.